Hola amigos, bienvenidos al canal King Style Bullies. Mi nombre es Sunny. Hoy vamos a hablar un nuevo tema. ¿Cuánto cuesta una American Bully y Exotic Bully? ¿Okay? Usted puede escuchar muchas propuestas con diferentes personas, diferentes precios, y a veces uno busca de un precio bajo y a veces uno busca de calidad. Hoy voy a explicar todo. Si usted, dónde puede conseguir el presupuesto que tiene usted, porque la mayoría es que dicen, cuando usted pregunta a una American Bully o Exotic Bully, ponemos entre $1,000 hasta $5,000 normal. A veces dicen hasta $20,000. En mexicanos pesos ponemos así, en 20,000 mexicanos pesos hasta 50,000 hasta 100,000 mexicanos pesos. Pero no todos tenemos esa economía y no todos ganamos esa cantidad de dinero. ¿Ok? Entonces, cada uno puede comprar lo que ellos tienen en presupuesto, pero debe saber dónde, con quién y cómo, y después qué necesita hacer. Eso es lo que voy a explicar hoy todo. Quédense hasta el final para que no olviden ningún punto, para que después no confunden, ¿sale? Quédense hasta el final. Antes que empezar, amigos, dale like, suscríbete y compártanse el video, así aprendemos todos, ¿ok? Ponemos, de primero es la American Bully. Cachorro, usted quiere comprar una nueva persona que quiere empezar. Lo voy a explicar de como mascota y como criadero, de diferente estilo, diferente precio, todo, ¿ok? Ok. Si usted sabe American Bully qué es, arriba lo etiqueto video para saber la historia estándar y todo, ¿ok? Y aquí ese lado es Exotic. Ese lo voy a explicar al rato porque tiene unos puntos que yo necesito explicar antes que usted entienda bien, ¿sale? Porque hay mucha polémica con estos, lo voy a explicar bien. Primero de American Bully. Ejemplo, si usted quiere, están empezando. Como dije anteriormente en videos, cuando uno está empezando no es necesario que tengan una calidad total, ¿ok? Usted puede elegir una cachorra o una cachorro que más o menos pueda tener unos defectos, que sea un poquito prognátana, no tanto, menos de 0.5 centímetros, 0.5 centímetros, o un poco defecto en columna un poquito alto, no tanto, o en movimiento, o en la cola, o como sea, poquitos detalles que pueda corregir. A veces unos venden esos cachorros en precio mexicano pesos entre 8,000 hasta 20,000. ¿Quién lo vende eso? La persona que están empezando. Ponemos así que tiene unos 3 años o 4 años, algo así. Él está empezando, él está haciendo una línea, o ponemos así, y hay unas personas que hacen entre cruzas y cruzas, lo venden barato, ¿ok? Pero eso no es malo, para usted es muy buena. Entonces ahí puede seleccionar estos precios que lo dan. Seleccione la cachorra o cachorro que quiera usted en ese precio. A veces la persona dice que igual no tiene esa cantidad de precio, ¿ok? Hay unas personas que dan en pagos, pero depende de ustedes si quieren arriesgar y como quieren acomodar. Ok, ese es el punto. Después que compran usted en ese precio, el cachorro no va a estar en total calidad para crianza, así poner, porque va a tener defectos. Atrás el árbol también no va a estar limpio, va a tener diferentes estilos de perros, diferentes estilos de salud, con problemas, tal cosas. De ahí tú debes invertir un poco de dinero, hacer el proyecto con una buen macho, ¿ok? Ahí seleccionar tu hembra otra vez y quedar, o si quiere quedar con un macho, como quiera. Después otra vez cruzar esa hembra con un buen macho que ha trabajado bien, que produce bien, invertir bien. Más o menos ahí va a gastar, ponemos aquí unos 10,000 para la monta, y aquí ponemos entre 10 y 20, ¿ok? Otra vez seleccionar tu hembra. Esa hembra va a estar
casi 80% limpio, saludable, sano, bien y todo lo que quería para el estándar de raza. Lo que va a tú perder ahí es años. ¿Por qué? Esa es primera. Segunda, tercera generación, a veces sale hasta 4 generaciones. Entonces muy fácilmente tú vas a gastar ahí 4 años o 5 años para tener una perro o perra chido para la estándar, para meter en eventos, concursos y así. A veces puede lograr tú en segunda o tercera generación, dependiendo cuánto dinero gasta otra vez para la monta y qué calidad produce el perro. Ese es el defecto cuando usted quiere comprar una en barato precio. Pero si usted tiene dinero, si quieren invertir, hay unos perros, unos criaderos que crían chidos y crían buenas, seleccionados proyectos tal, ¿no? Ahí pueden vender ellos entre 40,000 o hasta 30,000, ponemos así. Hay unos que venden en 30,000 hasta 100,000. ¿Ok? Usted debe seleccionar si tiene dinero, si quieren una vez rápido para no gastar ese tanto años, comprar una hembra de calidad de ahí, de ese canal, pero el dinero va a costar mucho y de ahí seguir produciendo. Pero siguiente generación, si usted hace buenos proyectos, siguiente generación lo va a producir de calidad. Otra vez, si no seleccionan la macho o hembra bien, otra vez hacen de estilo que no quieren, una macho no bien trabajado o una hembra no bien trabajado, lo va a joder total la calidad que traen aquí. Entonces es un mal perdido de dinero que usted ha invertido. Esa es la cosa. Entonces ahí está, amigos, hay dinero de ese, dinero de ese. A veces unas personas que han trabajado bien los sueltan unos perros en barato, ejemplo como en unos 10 hasta 15,000 pesos. Eso porque no es que el perro o perra no tiene calidad. Ejemplo, ponemos así, una vez tuvieron unos 2 camadas, entonces es para cuidar es mucho tiempo y tal cosa, ya vendió mayoría camada, entonces al final quedan unos 2 o 3 cachorros, entonces él quiere sacar más rápido para hacer otro proyecto. No todos, pero hay unas personas que pueden dar así. Entonces usted debe buscar esa oportunidad y aprovechar, porque ahí va a venir una calidad de perro y un precio bueno. Entonces esa oportunidad no olvidar y agarrar, invertir ese dinero y agárrense una hembra si hay. Entonces si agarran aquí, usted directamente va a venir para esta segunda generación, no le está gastar 2 años de aquí atrás. Ese es el truco. Esa es la cosa. Si usted debe saber en qué momento, con qué persona y dónde puede comprar y generar. Otro voy a decir. Ejemplo, sí, ese de 10 y 15,000 que dije en dólares, ponemos para otro país que entienden, entre en $500 hasta $750 que venden cuando hay muchas camadas y quieren sacar más rápido. Pero unas hembras calidades lo venden en ese $500 o $750, ¿ok? Y aquí 30,000 mexicanos pesos, 100,000 mexicanos pesos que dije en dólares, más o menos va a estar aquí $1,500 hasta $5,000. Va a estar en ese precio. Si quieren una hembra calidad, trabajado anteriormente, y no perder esos 3 años aquí para lograr una vez, va a estar en ese precio. Y ese que dije, 8,000 y 20,000 en dólares, estaría como entre 400 hasta $1,000, más o menos en ese precio, para que entiendan afuera del país, ¿ok? Ese es el precio, creo que entienden. Si no entienden, repítense el video para que entiendan claramente. Como digo, usted debe saber la oportunidad y debe saber en qué momento. Como dije, a veces no todos pueden pagar junto. Hay oportunidad que pueden pagar en pagos. Yo también lo doy en pagos, pero hay un plan específico. Yo no quiero explicar aquí porque no quiero que otros copien ese plan. Y a mí nunca ha fallado ese plan y está funcionando chido.
Si cuando publico mi camada que voy a tener, ahí interesan, comentan a mí, ahí lo explico cómo y qué, ¿ok? Ahorita es exótico. Primero, ¿qué es Exotic Bully? Ese pregunté unos 3 días antes en mi Facebook, pero unas personas enojaron, no lo sé qué. Ahorita lo voy a explicar. Ese no digo yo, IBKC, registro. Ese registro tiene medidas estándar para la Exotic Bully. Esa es la que voy a comentar ahorita. No es mi gusto, no estoy comentando de mí, ¿ok? Porque mayorías dicen es perros deformes, quebrados, con mucho prognátana, que no puede caminar, que no tiene cola, esos son exóticos, así lo dicen. Pero IBKC dice esos no son exóticos, ahí tiene estándar, ¿ok? Para ellos micro es macho, mide 15 pulgadas y menos, y hembra 14 pulgadas y menos, ese es micro, para exotic. Para estándar, arriba de 15 hasta 18, para macho. Para hembra, 14 hasta 17. Esa es la estándar, esa es la micro para la IBKC registro, esas son medidas. Ahorita, ¿qué es exótico? Exotic Bully vino diciendo como Miyagi, ¿no? Él es la que primero que empezó muy fama ser un Exotic Bully y tal. Pero el perro casi parece idéntico como American Bully, pero tiene unos detalles y eso. Pero IBKC ahí dice ellos, un perro Exotic Bully debe tener en miniatura bien correcto el columna, mismo estándar como miran en American Bully, pero el cara va a ser con menos stop, va a ser más ancho el cráneo, cola completo, patas rectos, angulación atrás, algún momento no sale angulación, ok, esa es la que debe tener un Exotic Bully limpio hasta morir. Ok, el movimiento, lo que dicen ahí en ese registro, cuando el perro está caminando debe estar movimiento limpio. De frente va a mirar así, no va a mirar así, ni así, va a mirar bien como Bully. Y de trasero, el perro no puede tener como un American Bully movimiento de atrás porque es un chaparro cortito y todo, pero debe estar bien limpio levantando la pata caminando. No está arrastrando y no está doblado ni nada. Esa es la que dicen. Casi decir un poco idéntico de 80% movimiento que debe tener Exotic Bully como American Bully. Esa es la que dice aquí IBKC. Esa es la que yo entendí. Entonces Exotic Bully ahí tiene información, como digo, en la foto que le etiqueté, ahí está información. Puede poner la pausa y checar bien. De hecho, si quieren, lo pongo en la descripción, escrito bien, para que entiendan también mucho mejor. Okay. Ahorita el precio. Eso dependiendo de criadero. Si usted quiere el mero Exotic Bully que dice IBKC, lo va a contar entre 20,000 hasta 100,000 mexicanos pesos. Entre 1,000 hasta 5,000 dólares. Ese precio estoy poniendo en México país porque el México no es de Estados Unidos. En Estados Unidos una persona diario puede ganar mínimo 6 dólares hasta 8 dólares. En mexicanos pesos eso es como 6 dólares es ¿cuánto? 240 o 250, algo así, por hora, más o menos así, pero aquí eso es por día lo ganan en México. Entonces es mucha diferencia para comparar el precio de Estados Unidos con México país. Ese mismo perro está en Estados Unidos, muy fácilmente puede vender entre 4,000 hasta 20,000 dólares. Depende del lugar donde viven, donde estamos y donde podemos vender. Esa es la cuestión, yo estoy explicando de México.
para las monedas, ¿ok? Entonces en México lo que puede comprar usted en 20,000 hasta 100,000, ese sí. Igual como digo, buscar con qué criadero, buscar con qué persona y buscar saludable animal, no bulldog corto orejas, no perros deformes ni nada. Ese porque si usted una vez invierte, ponemos también ellos venden en ese precio, para ellos dicen esos. Si compran un perro en ese precio, ¿sabes qué pasa? Después lo va a invertir usted más dinero en veterinario, porque el perro no va a venir con una salud sana, el perro va a venir con problemas de respiración, problemas de piel, problemas de corazón. Ese perro no puede sacar usted caminar, puede agarrar golpe de calor en solo 2 cuadras, entonces lo va a gastar mucho dinero. Entonces ese dinero que gastaron usted para comprar un perro deforme en nombre de exótico es basura total. Ese dinero va para basura. Por eso digo, cómpranse Exotic Bully, como dicen aquí en IBKC. Hay criaderos que crían en México muchos muy chidos animales funcionales en miniatura y todo. Entonces usted debe saber dónde buscar esos Exotic Bullies, y ahí seleccionanse, pregúntanse, va a estar en ese precio. Si el persona da a usted oportunidad y valen pagos, qué chido, háganse el negocio y ahí va a tener. A veces unas personas venden un poco limpio, ponemos así, no tanto deformación. El Exotic Bully puede encontrar usted entre igual 8,000 hasta 20,000, pero para limpiar ese lo va a llevar, lo digo, para limpiar en Exotic Bully lo va a llevar 7 años. ¿Por qué? Porque cuando viene así un Exotic Bully en ese precio, no ha trabajado bien, tiene mestizo de bulldog inglés, bulldog francés, bull terrier y Boston anterior, hay muchas aquí, el sangre. Entonces usted limpiando con buenas cruzas, buenas cruzas, para limpiar ese lleva más años que un bully, porque aquí lleva en unos 3-4 años usted puede tener una calidad 100%, pero aquí lleva más años. Entonces debe saber usted dónde comprar. Ahí están, amigos, el precios, y usted puede seleccionar, buscar con qué, si viene oportunidad. Como digo, agárrense ese, no lo olviden. A veces yo también lo doy en barato, porque no sale de mi gusto, a veces decir así, por eso, pero no es perro cualquiera, perro tiene calidad, son correctos y todo, pero para mi gusto no son buenos, entonces lo digo así. Hay muchas personas que lo dan así, entonces aprovechar. Creo que ya quedamos con toda la información. Si necesita algo, coméntense abajo, intento responder a usted comentario. Nos vemos, amigo, en otros videos.